Elutōk kapin jejeraaṃṃan rainin. Eṃṃan kab jar epenune eo an aelōñ kein. Marshall Island Alele Rapisi. Republic of the Marshall Islands eo akaniñe. Elutōk kapin jejeraaṃṃan rainin. Ṃanit ko im jerbal ko kab kajin eo aō. Men in aorōk ko ilo Alele in. Wankemem ko aō jān etto im etto rej men in aō jolōt ro jiṃṃaō. Iọkwe koṃ, im koṃ kanooj in ri-wainene ñan ami bar kobatok ippān Alele TV program. Kiiō ilo iien in, jen ṃōk alwōje Ukraine jān kumi in Ukraine. Tōmak bwe eḷap ami kar eppāl kōn ikkure eo, ak jen ṃōk kōjjaḷ kōjeañ kiiō ñan likiep eṇ im bwilōñ kake ṃōk pija kein. Pija in jekar kōnono kake, pija in bar likiep, ak jinoin aer jino kajutak ṃōn waini eṇ. Im koṃij lo wōt aḷaḷ lōñlōñ ṇe ijeṇe, aolep aḷaḷ kaṇe wōj an ṃōn bound ṇe. Im kaamte raṇe, er raṇe koṃij lo er, armej raṇe ijeṇe rej kaamte. Im ruo wōt armej ṇe ijeḷā kajjien, ijeṇe ej Mister Narun kab Mister Ata. Ro rej ṃōttan kaamte ro ijeṇe. Pija in ej pija in ṃōn ṃōñā eo an ḷōḷḷap eo, likiep ṇe. Kar ṃōn ṃōñā eo rekar jino eo an, im eñṇe koṃij lo bwe ej jino kōn ioon, ej eṃaaj. Im tōrere in ej wūjkinan pālle. Bōtaab ṃōṇe ekar kanooj bwe ñan an mour. Ajri rein rej jutak iturin ṃwiin, ajri jab raṇe rej emān tu an anbwijmaroñ, ej Raymond, Tumiñko ṇe eaitok, Manuel ṇe ekadu im dik, ak Kōppālle ṇe juon, Tibruñ, im Ṃōḷaan Tibruñ. Ñe armej raṇe rej jutak iaan miiñ in pija in, ij jab kanooj jeḷā etan raṇe jet, ak ñe ḷeṇe wōt alikkar ej nuknuk mouj ijeṇe, Jadi Aolap. Ekwe armej eo Jiparok. Jiparok ej itok jān Woleai. Ñe koṃ naaj keememej ñe rūtto ro renaaj mour renaaj keememej ke Jiparok ajri in kar petok eo. Rekar peḷọk jān Woleai, ḷak eotok likin Meḷañ. Im rekar ṃan aolep ri Woleai ro. Ri Meḷañ rekar ṃan er. Ḷak roñ jibū, ejerak im etal im ḷak bar e, ebar wōt armej ṇe, eñṇe, ijeṇe, etan in Jiparok. Ekwe armej eo eioon ṇe im jujen dāpiji wōt im kōkkaajrikrik, ke ebaj ajri, jujen kōkkaajrikrik im kar āin bar an Jiparok mour wōt an ḷōḷḷap eo mour. Bwe ḷōḷḷap eo ekar door Jiparok, bwe āin wōt jatin. Im Jiparok ekar juon armej jerbal eo an kōṃṃan u lim, bwe jab jerbal ko ejako in kōṃṃani ko. Peka, bọọro, ejako in jerbal ko, ejako in baj kōṃṃani an ḷōḷḷap eo. Jen ṃōk kiiō leḷọk iien in ñan kumi in Ukraine bwe ren kabwilōñ ṃōk kōjeañ kōn Ukraine aer. Jān wōt an eṃṃan ikkure eo, jen ṃōk itok kiiō ñan ad roñjake interview in. Okay, I have here with me Mr. Ray L. Heffner, a retired English professor from the University of Iowa. And we're gonna conduct a little interview about his days way back in the 1940s when he was on Eniwetok. Okay, and Mr. Heffner, when did you first come to the Marshalls? Well, this was in February of 1944, Ken. I was in the Navy Seabees, member of the 110th Naval Construction Battalion. And we landed on Eniwetok Island in Eniwetok Atoll in February, right after the Marines had declared the island secure from the Japanese who occupied it. And we were there to build a small airfield, which we did in just a few months. And then we moved on to Tinian in the Marianas Islands, where, along with several other CB battalions, we built a huge airfield. Actually, it was the largest airfield in the world at that time, larger than LaGuardia Airfield in New York. And it was from that airfield that hordes of B-29s bombed Tokyo, and from which the Enola Gay and the Boxcar took off with the first two atomic bombs. Okay, so what you basically did on Eniwetok was you built an airfield, and could you tell me if this was after the war and island was secure of? No, this was very much during the war. We built the airfield so that planes could bomb first, we called it Truk, Chuuk, and it was first built for planes that are usually carrier-based, small planes, but eventually, when we finished it, it was large enough to take B-24 bombers, and it was from there that they bombed the Marianas Islands, Guam, Saipan, Tinian. And could you tell us what was life like on Eniwetok and if it was inhabited or not? The Marshall Islanders who lived there were moved to another island in the atoll. And I'm afraid I didn't meet any Marshallese people at that time. We were very busy, working usually 12 hours a day. But it was good work. We knew it was important. And on the whole, I really enjoyed my experiences. This is a strange thing to say about wartime service, I suppose, but I found living and working in Eniwetok and later in Tinian to be very enjoyable. I enjoyed the climate, for example. With the trade winds, it was never really too hot. Why don't we move on to some photos that we have so that we can. Well, this first one shows the chapel that we constructed on Eniwetok, and right next to it, the control tower for the Eniwetok airfield. The next one shows the tents in which we CBs lived. They were really quite comfortable. They were prefabricated on Hawaii before we left with wooden floors and wooden frames, and of course, sides that rolled up to get the breezes and rolled down when it rained, so that they were much more comfortable than tin-roofed Quonset huts, for example. This is a photograph towards the latter part of my stay. It shows several of the B-24 Liberator bombers, the four-engine bombers, parked on the taxiway at the Eniwetok airfield. As I mentioned before, at first this was used by carrier-based planes. I don't have any photograph here of those with their wings up. There was one severe accident. There were a couple of severe accidents. One occurred when these planes that were parked fueled along the taxiways right next to each other, and something went wrong, and one of them blew up, and the rest of them all blew up like a string of firecrackers. And this, yes, this is another photo of the B-24s. Here we have the beach with some of the landing craft when we first came, and of course a CB battalion has a lot of heavy equipment, bulldozers and other things. And we arrived in Liberty ships, troop ships, which anchored in the lagoon, and all the equipment and supplies had to be landed by these lighters. And so all of us spent a good deal of our time at the beginning serving as stevedores, wading out in the water and carrying crates of supplies and so on. Then later, a dock was built. This is the dock that was used later on. And you can see, if you can get the focus now or later on this picture, in the distance, in the lagoon, is a very sizable portion of the U.S. fleet. All sorts of Navy ships came to Eniwetok Atoll, as well as the supply ships that brought things for us. And there was, on one of the islands in the atoll, Parry Island, a recreational area, and the sailors from the warships, the cruisers, destroyers, and so on, would be given liberty and go ashore to get their feet on the ground at Parry Island. This is the officer's shower on Parry Island with, perhaps it's Lieutenant Becker in the shower. You will see that this works entirely by gravity. Somebody has to haul the water up and put it in the barrel at the top, and then the officer who's taking a shower just pulls a release cord and the water tumbles down on him. And this one shows the recreational area on Eniwetok. After we built the airfield, we built it fast enough so that we still had some time before we were to move on to Tinian. So there was time for recreation, swimming, and maybe some softball or other things. And then, finally, here's a photo of an Ensign Harron. Oh, this is Ensign Becker. I'm sorry, this is the man who donated the photos. With a Marshallese Islander. I didn't meet any Marshallese, but apparently Lieutenant Becker did. And so that's one of the reasons that I decided to make this trip back 54 years later, was to meet some Marshallese and to learn more about the history and culture of the islands. So I'm delighted to see the display at the Alele Museum and to acquire some keepsakes at the craft shop next door. Okay, thank you very much, Mr. Hefner, for your comments. And so far, how do you like your stay? I'm enjoying it very much. I did something that an old man of 73 shouldn't try to do. I walked out at low tide to a neighboring island near Rita this morning. And as I say, there's a very fine hotel in the Robert Reamers Hotel. They've been very kind to me. And just in general, I'm very glad I came. Okay. We're very glad you came too, and we'd like to thank you for coming down here with us and having this interview. And from Alele staff and board, we'd like to thank you. And I guess that's it. Baj lale ṃōk, an ṇe jān ḷōḷḷap ṇe, im ejjeḷọk uwaan. Kajjikō wa in jān, likiō jān ñadik. Kajjikō wa in jān, likiō jān ñadik. Eokjañ jeñ ejjab bu eo, ejjab ojilel. Eokjañ jeñ ejjab bu eo, eruj ṃōṃaan in tak rāliñ ñe epeḷaak aelōñ in. Rettoḷọk eoon aejet, kōjālur im ektake diin. Kōmeme eo nejin Irooj eṇ, diin an ilarōk ilo meto, ekọjik ajmeme eo, kijen kūtkūt eō, etiltil jabōn pein, eikṃwijṃwij mejān, eaḷōṃa, aḷḷepetak in aḷ, o kabbwe. Kabbwe meḷọkḷọk in jine eo enaaj juri nejū eo, ej ṃwe likṃwe ear ilo mejin iaan eo, ejja ilo bokin iaan eo, Irooj eo ej juri lejḷa eo, ekūr jine in. Jine, jine, kwō rātōk iaṃtok, ña me ākṃu me ākṃo, ejoru rejḷọk in etak iwōr ko. Ejjab ṃōñā ḷato bwe eato, ekar baj kōtọọr ilo aṃ im jitto jeban kālōklōk eṇ. Kōm iien jab rere. Tọkọ ruo, jeilḷọk, jeiltok wōt ippān kabbwe ioon armej eṇ, eṇ iien wōj ke eṇ, eñak ko waroñroñ. Ej dikḷọk, dikḷọk, ej ḷipḷọk, ḷipḷọk, ikweḷaan eo e, iroñ ñūr ijjab ñūr, iroñ tūb ijjab tūb, likōṃkōṃḷọk, likōṃkōṃḷọk, likōṃkōmtok, likōṃkōmtok. Edwaan e likin Arṇo, jedpeñ jānpeñ laḷ. Ruo ṇe ko rej jepḷaak im kāāto. Ej kajin Ratak juon, ej Rokō juon. Kajin Ratak juon, ej Rokō juon, meḷeḷein juon ej ba juon ejjab eb. Rekōjañe männin ṃakin, rej itok jān ṃakin, aelōñ in Kilbōt kaṇ. Rekōjañe männin ṃakin, jekke eo e, a likiejḷap ko kaṇe, ban tōpar aelōñ eo. Edeitato ḷōñ peran kwōjkwōj, ḷeo kar kwaḷọk mile. In jab kajin iañ, kajin rak, kajin ṃakin, ore kajin pitne im likḷọk, likḷọk ñan ikijete poturmōk, ekkāt ebbak ñan eoon mile, kōjro kijbadbad, kijbadke, āne eo mile in, āne eṃ, āne eō, āne errọḷ, ewi, ewi, ejir kiin im mile, bwilim wanlōklōk, wantak an ḷōṃak rej peḷḷọk im jerak, ewañtōn ikōn jāni, kōn nejimi ekkajabḷeḷe, ṃōlṃōl ko ir kiin adikdik. Ñe kwōnaaj lo ruo ṃōlṃōl likiin adikdik, rej kankan reḷḷap. Erro ej kiatam wāto, kwōn jeḷā ke kwōḷe likiej. Ḷoori. Im bōk jeje eṇ an ekkan bwe renaaj wāto im kwaḷọk kajjien aelōñ eo epād iṃaan. Ṃōlṃōl ko ir kiin adikdik. Joḷọk liba, joḷọk likūri lōmbwe, enuwe to lijo ñale ban kakeke, bōn pinōktakeke, kwōjen meto. Kwōjen meto jān emañin iṃadṃad, emañin iṃwedik, liō libiji raj ko, lijin edem jọmnaḷ, kab lijin ṃaḷoklok. Ekkōta, ekkōta eoli, jar eo ilono ko juri, ekkōta, ekkōta eoli, jar eo ilono ko juri. Kememej eo nejin irooj eo Dinan Ilarak ilo meto, ekọjik ajmeme ṇe, kijen kōtkōt eō, etiltil jabōn pein, eik ṃwejṃwej mejān eaḷōṃa, aḷḷepe taknaḷ kiej. Kabbwemlo a injin eo enaaj juri nejū eo, ej ṃwelik ṃwear ilo mejin iien eo, ejja ilo bokin iien eo, irooj eo ej juri lejḷa eo, ekūr jine in, jine, jine, kwōrāāt iaṃtok, ña me, ekūṃ me, ekūṃ. Aie, aie, joñan rūjḷọk in ektak iwōr ko. Ejjab ṃōñā ḷato bwe eato. Ekar baj kōtọọr ilo aṃ im jitto ijab in kālōklōk eṇ. Pako ruo ej ḷọk ej tok. Wōt ippān kabwi ioon armej.